Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken bahan pekandoanta wari pelimaken, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si dem alu perkuah ate, ialoken kami kebenaren kata Tuhan. Tuhan si nampati kami, bas kami banci ngantusi kataNdu. I bas Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Galatia 5 ayat 16 seh 26, bagenda firman Tuhan. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku, e me Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ula ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci dalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh la meteh mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, merampus dingen kepentingenna saja ngenca ukurina, erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem, minem seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari bagi enggo kukataken bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagi enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi uli Kesah Si Badia e me lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, dalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna dingen ngasup engkuasai diri, kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Yesus, perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincun dagingna bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta ntah si tokoh-tokoh ntah pe si cian-cianen. Terjeng-jeng ngenca pengogenta alu tema meteruk ukur dingen ngasup engkuasai diri. Kekelengen ni Tuhan, lit sekalak si ngatakenca i bas wawancara i media sosial nina, "Kalau di Medan itu rata-rata orangnya bersumbu pendek, tapi kalau di Makassar itu rata-rata orangnya tidak ada sumbunya." Ertina lit siakap jelma si enggo mekelek, la ia ngasup engkuasai dirina, murah emosi, murah merawa untuk hal-hal si sifatna kitik. Tapi kepeken lit kang si terparahen asangken si mekelek enda ndai. Enggo lanai ia merawa-merawa, adi la senang akapna, labo akapna pas, enggo mis pakena sajam guna melukai ntah pe mbunuh. Maka i bas kesempaten enda radu ras mulihi kita erlajar kerna meteruk ukur dingen ngasup engkuasai diri erpalasken si man ogenta sendah. Ogenta sendah e me sada bagin i bas surat Rasul Paulus man perpulungen kalak si tek i kota Galati. Sada kota si terletak i bagin tengah Asia Kitik ntah pe wilayah Turki bas jaman genduari. I bas perdalanenna erberita si meriah, Rasul Paulus enggo pernah singgah i kota Galati. Janah secara umum surat enda ertujun si pemena lebe gelah perpulungen kalak Galati tek maka Paulus e me tuhu-tuhu Rasul Kristus. Si peduaken, Rasul Paulus ngelaskenca maka kerina berita kerna Yesus Kristus si enggo pernah iberitakenna e me berita si benar ras si utamana. Hal enda penting tegasken sebab paksa si e melala guru-guru palsu si meritakenca maka si utamana kal bas kiniteken man Yesus Kristus e me ndalanken Hukum Taurat. Si peteluken, pedah-pedah si sifatna etis Kristiani uga arusna kegeluhen kalak si enggo ngaloken keselamaten bas Yesus Kristus nari. Janah adi sioge bindu 5 lit dua perikop, ayat 1 seh 5 ibere judul Jagalah Kebebasenndu, ras ayat 16 seh 26 ibere judul Kesah Si Badia ras Manusia. I jenda Rasul Paulus nehken pedah-pedah si sifatna etis Kristiani man dua kelompok perpulungen. Si pemena man kelompok kalak Jahudi si enggo tek man Yesus Kristus, ras si peduaken man kelompok i bas bangsa-bangsa si deban nari. Kalak Galati, suku Gaul ntah pe suku Keltik, kalak Yunani ras kalak si deban si labo kalak Jahudi. Latar belakang kalak Jahudi terikat ku bas aturen-aturen Taurat, maka murah ipengaruhi guru-guru palsu si ngatakenca harus ngelakoken aturen-aturen Taurat. Sementara kalak si labo kalak Jahudi enggo biasa ersembah man Kaisar ntah pe man dewa-dewa si lit paksa si e, maka murah ipengaruhi ajaran-ajaran okultisme. Kekelengen ni Tuhan, i bas perikop si jadi ogenta sendah, iajuk Rasul Paulus perpulungen gelah Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenna. Alu bage enggo lanai perukuren ntah pe sura-sura manusia si dominan ngerajai bas diri kalak si tek si nijelasken Paulus. Ciri-ciri kalak si langa nggeluh bas kegeluhen si mbaru i bas Kristus e me erlua-lua, nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, erbahan ilmu sihir, simusuhen, rubati, mecimberu, perampus, kepentingenna ngenca ukurina, erbahan perpecahen, erpihak-pihak, sician-cianen, mabuk, sitokohen, meganjang rukur ras debanna. Sebalikna, kalak si enggo itegu Kesah Si Badia, ciri-cirina e me lit kekelengen, lit keriahen, lit kemalemen ate, lit kesabaren, perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna dingen ngasup ia ngkuasai dirina. E maka i bas ayat 24 seh 25 mulihi singetken Paulus, maka si pemena kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus, perukurna secara manusia rikut ras kerincuhen dagingna, bage pe sura-surana enggo inonaktifken, enggo imateken, janah enggo la nari lit kuasana. Si peduaken, erkiteken Kesah Si Badia si enggo mereken kegeluhen si mbaru man kalak si tek, maka lagu langkahna pe arus ngikutken peraten Kesah. Kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta i bas kesempaten enda mulihi ngingetken kita kerna ulih Kesah Si Badia, ntah pe buah Roh. Ulih Kesah Si Badia enda penting guna terus siinget ras silakoken, sebab nina Paulus, "Tidak ada hukum agama yang melarang hal seperti itu." Bahkan rusur i bas pelatihen-pelatihen ntah pe training si ilakoken lembaga-lembaga non-Kristen, ulih Kesah Si Badia enda rusur ijadiken pedoman. Jadi fokus i bas ulih Kesah Si Badia rikutken tema sendah e me meteruk ukur ras ngasup ngkuasai diri. I bas terjemahan bahasa Indonesia nina rendah hati, kelemahlembutan, dan selalu sanggup menguasai diri. Menarik i jenda, sebab kelemahlembutan iterjemahken rendah hati, ntah pe meteruk ukur. Rikutken informasi i bas AI nari, lemah lembut artinya baik hati, ramah, dan tidak mudah marah. Enda kap kami banci nambahi pemetehta kerna meteruk ukur. Penungkunen evaluatif man banta, apakah sedekah enda buen kita meteruk ukur bage pe ngasup ngkuasai dirinta? Asangken meganjang rukur, la ngasup ngkuasai diri seh makana murah terbaba kita ku bas hal si la mehuli. Karakter rendah hati ntah pe kelemahlembutan secara konkret, umpamana la murah menceng, mehuli bas perukuren, selalu berpikir positif, ramah, la sombong ntah pe la meganjang rukur. Ngergaken kalak si deban ras debanna. Ngasup ngkuasai diri secara konkret, umpamana cukupken diri, nggeluh hemat, tapi labo pelit. La murah tergoda ku bas hal si la mehuli, la murah merawa, la murah tersinggung ras debanna. Iarapken tentuna buen kita meteruk ukur ras ngasup kita ngkuasai diri, sue ras peraten Dibata. Adi siandalken gegeh beluhta, tentu labo kita ngasup nimbak peraten dagingta. Maka i bas kebaktin pekandoanta wari pelimaken enda, mari radu ras kita ertekad guna pebue kebeluhen i bas Dibata nari, gelah pengasupna kita nggeluh alu meteruk ukur dingen ngasup ngkuasai diri. Amin. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, Tuhan si nampati bas kami ngasup makeken kataNdu, khususna man bere kami. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.